Televidente, bon bini na otro edicion di Time Out. Awe den Time Out pa nos un gran honor tin hunto cu nos un personahe cu ta den Beyond Sport Limits Foundation, Sports Limit Foundation. Nos ta referiendo na señor Gerald Moreta, kende recientemente na Bonaire a cana un carera. Bo ta wete muchanan nan ta core cu manera un wig, muchanan den aden, esey ta nan. Laga nos haya un Time Out cortico asina cu nos bin bek, nos ta conversando cu señor Gerald Moreta. Televidente, danki pa keda hunto ku nos. Nos ta ku señor Gerald Moreta. Gerald, bon tardi. Tardi. Hermano. Komo bai? Bon, bon danki. Tende, pabien ku e proyekto noble aki ku boso tin. Kon, kon esaki kuminsá? Konta, konta nos. Al, promé ku tur kos danki, danki pa e espasio i bon tardi na tur oyente di, di meneer. Ja, eigenlijk Tur kos a kuminsá ta via Breiner ku Dishondrick. Breiner ku ta ta un nos huntu ku Breiner mi persona nos tin e fundashon yama Beyond Sports Limit Foundation. Anto ku mi ta komprendé Breiner ku Dishondrick, Dishondrick ta un atleta speshal ku di un edat hopi yòn el a nase ku CP ku sa el a ta tin efekto riba su spirinan. Pero tòg el a pone dor di su limitashon nunka deporte nunka sa strob'é di hasi deporte. I el ku Brian a krea un band hopi fuerte. Anto ku a pone ku tin mas di 11 aña nan ta kore ku otro, hasi diferente karedanan. Bo pensa di di Ironman, triatlon, karedanan na pia, tur distansia te ku un maraton mes. Anto mi tin hopi tempu kaba ta, ya mi sa ku ta hasi deporte. Anto ultimo añanan despues ku mi a stop ku futbòl mi a disidí bo sa mi a bai kuminsá kore anto mi semper ta wak nan pero bo sa di leu anto di un manera of otro ami ku Brian a konosé otro na skol anto ta meneer di di mi yu anto di nan nos a kuminsá train ku otro anto mi a wak kiko ta hasi mi di sala a forma parti di dje anto manera dos mente traha mas mihó ku uno i nan nos a logra hiba e fundashon ku nan a lanta resien na un otro nivel anto asina tambe purba di hasi sostenibel ku pone ku nos por yuda mas mucha tambe den futuro. Bo sa, ma ma weta ku bo a gana un karera na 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 Boneiru resientemente. Konta mi, kon e mucha mes ta sinti su bes ora ku el a pasa komo ganador den e karera ei? Ya, pa pa Boneiru mes, ora nos a yega einan nos a ripará ku nan no ta sa ke ta pasando. Ta algu ku nunka den historia a tuma lugá na Boneiru. Na Aruba hende konosé nos un tiki mas i anto pa nada ta no solamente pa muchanan pero pa ful e isla di Boneiru ta algu nobo i ora nos a yega hende sa mes kiko nos ta bai hasi kiko no ken nos ta dus i e mucha e mester a kustumá kuné pasobra ya dor di e persona ku nos ta hasi kareda kuné nan ta biba na un kas den e fundashon mes nan ta biba. Anto deporte kisas un tiki mas dificil pa pa haci cu nan, dus pa nan sigur ta algo nobo. Na final mes no hende no expect nos a bay di manera nos a el a bay. I na final bo por a wak e mucha ta un tiki mas, e ta un tiki overwhelmed tambe, dus tin hopi hende no ta kustumá ku tin asina tantu hende, dus e mester a actually osea kustumá i asina ei siña tambe ku esaki ta algu diferente. Pa bo mes, kiko esaki ta nifiká? Bo sa pasobra ku e no ta fásil. Kua parti presis meneer ta referí na dje? Kiko ta nifiká pa bo pa bo wak e koki ta un trabou noble. Bo sa esei, no tin pago, no tin nada, pero bo ta hasiel pa komplasé un pober mucha ku kisas den su bida lo no haya e gosonan ke ta hayando via boso den e kaso aki. Sí, pa mi manera, obvio, ora mi a pregunta biasa na Boneiru tambe nan a puntra mi di dikon mi ta hasié òf kiko ke men pa mi. Ya, pa mi semper mas deporte, mi gusta kompetí ku tur eseinan, pero na final di dia mi ta, loke mi ta pensa, si Dios a daba un talento, bo tin ku vraag bo mes af kon bo ke us'é anto duna bèk. Anto pa mi anto di djis yuda un hende ta un di mihó feelingnan ku bo por haya di di ta komo un ser humano pasobra hopi biaha ora nos ta nos mes nos bisa nos ta malo nos mes no ta kuida nos kurpa pero un hende banda di nos ku nos ta kier pa nan ta malo nos ta wele bai botika tur kos p'e dus pa mi por yuda un persona ku kisas riba su mesa no lo por e ta duna bo un satisfakshon tambe ku bo ta hasiendo algu bon i mi ta sigur e impakto ku bo ta krea ta tin hopi balor su tras i na final di dia mi tambe tin famia tur eseinan ku mi por laga e imagen ei atras anto yuda mas hendenan ku no por wòrdu yuda riba nan mes pa mi ta un honor pa hasi. Tremendo. Televidente la nos time out kortiko asina ki nos tin bek nos tin mas ku Gerald Moreta di Beyond Sports Limit Foundation. Welcome to Holland. Welcome to the country of the world's most famous cows. This is where your Frisian flag milk comes from. Taste our nature at its best. Frisian flag. Discover the goodness of milk from Holland. Televidente danki pa keda huntu ku nos nos huntu ku señor Gerald Moreta. Gerald, nos tin entendí bo sta preparando algo pa fin di aña. Konta nos loke en ballpark figures kon e ta bayendo? No, em manera ultimo nos na Bonaire, anto nos e efecto nos a participa na Bonaire ta eigenlijk mas pa nos crea un tipo di relacion cu e islanan di Caribe. Paso tur aña nos ta organisa diferente hazañanan. Durante e hazañanan aki e intencion ta pa inclui mas mucha of hendenan grandi y tambe trece nos purpose dilanti. Anto esey tambe ta nos tambe un momento pa recorda fondo, pa asina nos e fundacion tambe por bira mas sostenibel y nos por hasi uso di kisas kumpra mas material i tambe yuda mas personanan. Anto un di esakinan ta ku ta ku e fundashon ta bai hasi tres aña na novèmber. Nos tin intenshon di bai hasi un tipo di hazaña ku ta inkluí e tres islanan den Karibe. Anto ultimo ki ta na Boneiru. Nos tin intenshon tambe di bai Kòrsou i Aruba kaba si ta si ta vast. Dus eigenlijk e partisipashon ku nos hasi, loke nos hasi na Bonaire dis un parti di e proyekto ku nos tin na fin di aña. Tin mas hende ku tin ku tin gana di drenta den boso fundashon? Pasobra nos anto tin hendenan ku kier lo kier yuda pero una bes bo yuda e tin su responsabilidatnan tambe. Claro. Na final di dia nos nos kier tambe krea òf Un tiki hende mas tiki mas konsiente di loke nos ta hasi. Pa nos mas importante no hende ku ke join, pasobra esei si tin, anto nos ta tuma tur ayudo man habrí. Pero lòs di e responsabilidat ta bin kuné, pa nos tambe e lo ta un honor si aye nos ta yende kaba si ta ku si komo koredó òf kualke tipo di landadó òf siklista, si un dia bo lo kier hasi un kareda, e por ta un kareda pa aña, ku bo hasi un hende kontento tambe ta meegenomen. Dus join e fundashon mes. Como bo sa kisas den e board, pero e por ta tambe cu bo sa un dia bo kier core un careda y si e ta tuma lugar na un manera hopi responsabel y safe, nos ta man habri pa esey tambe. Mas hende bin ta ta miho. Con bo ta escoge e muchanan? Nos ta, ya, Breiner tin door di su su trabou e ta haya su mes ta encontra cu hopi biaha tambe cu e muchanan cu tin cualkier tipo di limitacion. De su parti i tambe dor ku ta mihó meneer di skol e tin un bon relashon, e tin un bon, no sa, e ta e connect hopi bon ku mucha. Anto ami e banda ei kisas dor di mi trabou mi ta un tiki mas wak cijfer, apesar ku mi gusta hasi deporte, Brian ta hopi bon ku hende, hopi bon ku mucha tambe. Anto el e dor esei hopi hende ta aserk'el via social media. Anto asina ei ora e tin un nos no ke mi cliente, nos ta mena un special athlete nobo, nos ta papiele, nos ta sinta hunto, nos ta sinta na mesa, e ta splica mi su storia, biahanan, e ta biaha ta duro si bo por di cu tur e storia, nos no por yuda tur hende, pero nos ta papia, nos ta papia cu e mayornan, nos ta bay nan cas, e reconoci cu nan pa nan sa tambe cu pa bo trece un mucha special mes na mundo e ta duro, dus pa bo djis duna. Ayera mesmo papia ku e mayor di esun ku mi a kore el a bisa mi, na komienso ta hopi dura pa laga su yu bai, pasobra ta su baby. Dus nos a dis bai nan, laga nan ser konosí ku nos, anto duna nos nos palabra tambe ku nos ta hasi nos bèst. Nos por garantisá ku tur kos ta bai bon, pero nos ta hasi bèst ku hasi nos bèst ku e safety, e veiligheid i nan salud ta na promé lugá. Wow, wow. Un responsabilidat hopi grandi bo tin, Ana. Sí, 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 pero ta na final dia bo bo wak a nos ta aprecia kisas a nos ku no no sinti kere no sinti tur kos kisas un hende ku tin menos ta aprecia e konan chikito mas ku a nos ku kisas nos ta wak esei no manera un medaya ami no nunka ta wòri ku medaya pero bo wak duna un di mucha nei un medaya ta manera pa nan ta tur kos dus. Mundu ta habri pa nan hermano. Bo sa ku bo. Sí, sí, sí. Eigenlijk, het ta, het, het, het hopi great wak kon kon grateful emocional ta. Bo sa i i i e alegria ku bo si bo ke papia di berdadero alegria esei ta e. E kara di mucha, e kontento ke ta, e hari ke ta hasi, e reakshonnan ke ta ke ta bin kuné, e ta impagabel, impagabel. Lokual bo sta hasiendo akinan ta simplemente boy. God bless you. Bo ta haciendo tremendo trabou. Thank you. Pasobra cu verdaderamente. No ta ami so asina, mi ke bisa cu nos tin un, nos tin un team, mi famia mi ta support mi constant pasobra sin premio basta tur e con aki dus nos ta full un team cu mi ta hopi agradecido cu mi tin bon hende rond di mi, rond di mi y sigur Brian tambe cu di Shondrick. Tremendo, tremendo. Televidente, wow, masha bunita mes. Esaki ta un trabou noble. Muchanan special ta core, Gerald y Brian ta core cu e muchanan specialnan aki y e cara, e alegria cu e muchanan ta sinti door di participa den careda ta increibel, impagabel. Mi ta kere cu shownan, Dios bendiciona boso loke boso ta haciendo y boso loke e trabou ey. Wow, hopi bunita mes, sigui asina. Gerald, no laga nada kita bo for di e rumbo cu boso ta yendo akinan, pasobra cu berdaderamente e ta algo grandi y increibel. Pabien, pabien di curason. Thank you.